Улууспут бары библиотекаларын үлэһиттэрин, библиотекардарын бүтүн аан дойдутааҕы библиотекалар күннэринэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Киһи аймах сүдү баайа кинигэ. Кинигэтэ суох киһи олоҕо кураанахсыйар. Кинигэлэр дууһаны сырдаталлар, киһи сүргэтин көтөҕөллөр, санаатын бөҕөргөтөллөр, киһи үчүгэйгэ дьулуһуутун уһугуннараллар, өйүн сытыырхаталлар уонна сүрэҕин сымнаталлар, диэбитэ Англия суруйааччыта Уильям Теккерей. Бу сүдү баайы кинигэни ааҕааччыга тиэрдээччи библиотекарь. Библиотекардарга үтүө доруобуйаны, үтүмэн ситиһиилэри, үгүс ааҕааччылары, этэҥҥэ буолууну баҕарабын.